Selamat pagi enggau salam tabi basa ngagai kita semua. Begulai enggau aku Jessica Chung ba Berita Iban TVS pukul 11 pagi. Kita lanjur ngagai isi berita. Menteri Besai Tan Sri Muhyiddin Yassin minta mensia mayuh ngintu pengerami Hari Krismas enggau chara jelan pemesai nitihka garis lalau standard atur pengawa SOP ngena norma baru. Laban Hari Krismas taun tu bebida ari taun ke udah lalu peluang ngabang ngagai diri sebala mega betatak ketegal pandemik Covid-19. Berindik ari pengelekai Covid-19, iya ngelalau ngambika pengawa nerima pengabang serimbai pengerami Krismas digaga jelan pemesai. Taja pan perintah udah ngemendarka meraka nengeri enggau pelilih kenyau tujuh Disember nyin tadi, ukai reti enda ingatka norma baru baka ngambi tikas pengangat tubuh, nyaga seraka fizikal enggau enda betabi jari. Cukuplah sekadar tunduk dan letak tangan di dada sebagai tanda hormat. Amalkan juga norma baru lain seperti kerap mencuci tangan ataupun menggunakan hand sanitizer serta pakailah pelitup muka dengan betul. Bagi tuan rumah yang menerima tetamu, bersihkan rumah anda dengan kerap. Jaga mak, ayah, dan ahli keluarga kita yang telah berusia atau yang kurang sihat kerana mereka lebih berisiko untuk terdedah kepada jangkitan COVID-19. Iya mansutka jaku nya dalam pesan khas beserimbai Hari Krismas 2020 maya Hari Empat. Nangkan ke nya, iya mega besampi ngagai pengereja pengawa di luan ulih nyambut Krismas enggau penuh pengaga ati. Tambah iya, Hari Krismas meri peluang ngagai rayat Malaysia ti mayuh serak pupu bansa begulai sama ngintu pengerami enggau penuh adat nyadi siti penegap kaul penyerakup menua. Seliahka diri ari sebarang aktiviti ke besangkut paut enggau bansa ti ulih ngeruga kaul penyerakup enggau pengelantang pupu raban bansa. Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg ngelalau rayat Sarawak nengah pesan khas Hari Krismas 2020. Abang Johari minta semua nyaga pengelantang pupu bansa sereta pemansang nengeri dalam semua sukut enggau tanggungpengawa ke patut dipejalaika. The future is bright for Sarawak as long as we do not no squander it all. The GPS government strives to be inclusive as no one should be left behind. We must work together to develop Sarawak into a digitalized economy, leveraging on our rich natural resources and human talent. Nangkan ke nya, pengerami Krismas kali tu udah enda baka dulu suba berindik ari pandemik Covid-19. This time around, you may not be able to have full services in churches, organize Christmas parade or visit friends and relatives on Christmas Day, all because of our the need to restrict our movement to contain the spread of COVID-19 infection. Pandemik Covid-19 mega udah meri pangka besai ngagai ekonomi Sarawak, lebih agi industri dagang temuai. Pia mega aktiviti dagang sekali ke besai tauka mit udah naka ulih ngetanka diri ari nyeliahka muai pekerja. Ketegal nya, Perintah Sarawak udah bebendar mantu sida nengah bemacham bantu ba baruh Bantuan Khas Sarawakku Sayang ti ngaul penyampau agih belanja ti besai iya nya 2.6 bilion ringgit. Taja pia iya optimis, Sarawak agi ba singkang ti betul deka nyapai status negeri maju enggau bepenatai pemisi tinggi manggai ba taun 2030. This is not a hollow confidence because our economic fundamentals are strong, our policy structured and realigned after COVID-19, while our political stability is the envy of others. The recent signing of the Commercial Settlement Agreement CSA with Petronas give us added confidence that our state can derive more revenue from our oil and gas resources besides the mere 5% royalty that Sarawak used to receive on average 700 to 800 million ringgit a year. Saya dan keluarga mengucapkan selamat hari Krismas kepada saudara dan saudari yang merayakan hari Krismas dan selamat tahun baru 2021 kepada semua rakyat negeri Sarawak. Bisi 110 iku nembiak mit beregister enggau Palan Sehenti Intervensi tumu nyentuk 23 Disember. Ari penyampau nya, 54 iku nembiak mit tu iya nya nembiak autistik, 17 iku nembiak napi penanggul laun bejaku, 10 iku nembiak laun ngayanka pemansang GDD, lima iku sindrom Down enggau siku enda ulih ninga lalu 23 iku nganti diagnosis. Ba keterubah, servis ti disediaka ba palan sehenti nya nadai bebayar tauka bantu ari apai indai nembiak. Taja pia, Menteri Pengintu Pengelantang Komuniti, Orang Indu, Ruang Bilik enggau Pemansang Anak Mit, Datuk Seri Fatimah Abdullah madah, berengkah taun baru bayar yuran deka bisi ngagai sida ti deka ngulihka servis ba palan nya. Iya mansutka jaku nya maya penemuai bini Kepala Menteri Datuk Amar Jumaini Tunku Bujang ba Palan Sehenti Intervensi Tumu Metro City Matang. Dikena nyediaka servis pemadu manah ungkup nembiak khas, Palan Sehenti Tumu ngemeratka ngagai kaul ari apai indai nembiak maya program intervensi dipejalaika. Tu ngambika apai indai ulih begulai enggau penyaga ke ngemir nembiak belajarka chara mantu anak sida. Ku Fatimah madah, chara ke bukai iya nya nyedia enggau numbuhka sekula primari khas, sekula sekondari enggau palan pematih vokasional ungkup nembiak mit sereta nembiak khas. Kitai betemu baru. Menteri Dagang Temuai Seni enggau Main Asal Sarawak, Datuk Abdul Karim Rahman Hamzah madahka, industri dagang temuai deka ngerembai mansang manah nengah Polisi Dagang Temuai Menua 2020 enggau 2030. Tu ulih dijapai nengah perambu enggau pemisi polisi kediri empu ti udah ditetapka Opis Menteri Dagang Temuai Malaysia. Ko iya, perintah ba tengan 2020 udah ngelancharka Pelin Ekonomi Sarawak iya nya pengelama 15 taun sereta siti ari nya komponen ti ngemeratka industri dagang temuai. Menteri nya udah ngaga perambu ke silik ngambika pelin nya ulih meri empas ke manah ngagai pengemeran industri maya 2035 ila. Polisi dagang temuai menua dipejalaika nengah enam batang strategik nyengkaum transformasyen ngatur, numbuhka zon beranakka puku dagang temuai ti inklusif enggau ngangkatka dagang temuai digital. Transformasyen ke sistem perengka pengangkut mensia mayuh sebagi ari agenda besai Perintah Sarawak. Nyadika Sarawak sebuah negeri maju enggau bepenatai pemisi tinggi manggai ba taun 2030. Dikena nyapai juluk nya, Perintah Sarawak ba baruh iring Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg udah numbuhka Sarawak Metro. Ku Pemesai Eksekutif Sarawak Metro, Mazli Mustapha, ditumbuhka ba bulan Februari 2018, penumbuh anak serikat ke diempu Perbadanan Pembangunan Ekonomi Sarawak SEDC tu, iya nya dikena ngemansangka sistem perengka pengangkut Megeri Kuching, KUATS, nyadi perintis. KUTS ti dikemansangka Sarawak Metro iya nya sistem ART iya nya hibrid entara bas, kerita, kerita api enggau tram ti bejalai ba lurung khas enggau ukai jalai baka LRT ti ulih ngenyimatka ungkus enggau timpuh ngaga nya. Tu nganti LRT ke nyadi perengka pengangkut mensia mayuh ke baru sereta moden di Sarawak. ART deka ngena hidrogen seiris enggau juluk Perintah Sarawak deka ngemansangka ekonomi hidrogen enggau nyapai agenda hidrogen gadung kena nyadika Sarawak pengeluar hidrogen gadung di rantau tu. Kelimpah ari nya, sistem ART ti dikemansangka ngembuan tiga perengka pengangkut enggau kapasiti maksimum 300 orang tambang. Agih belanja tambah sepenyampau 20 bilion ringgit ti dikemendarka nengah Rang Undang-Undang Belanja Perintah dikena penyakit COVID-19 ubah 2020 entara ke bukai ngambika perintah ulih meli vaksin ungkup rayat. Agih belanja nya deka diberi nyadika duit turu ungkup agih belanja tambah raban gawa di luan. Saya ingin mengambil peluang mengucapkan terima kasih kepada semua ahli yang berhormat yang telah sebulat suara menyokong RUU ini. Kelulusan ini amat diperlukan dalam usaha memerangi COVID-19 serta menjamin keselamatan rakyat. Dalam kehangatan perbahasan yang telah berlangsung, saya amat menghargai pandangan-pandangan dan cadangan ahli-ahli yang berhormat. Kerajaan mengambil maklum kesemuanya dan akan bersedia menambah bantuan jika perlu demi rakyat, perniagaan dan ekonomi negara. Iya madah munyi nya maya bejuraika ripot Unit Pelaksanaan dan Koordinasi Stimulus Ekonomi entara Ejensi Nasional Laksana ke 34 nengah laman Facebook iya. Ripot nya ripot kepenudi dalam bejalaika Pakej Rangsangan Ekonomi Prihatin Rakyat, Prihatin, Pelin Nyungkak Ekonomi Menua, Penjana, enggau Pakej Rangsangan Ekonomi Kita Prihatin ti dipansutka bedau lama ti udah pagi taun tu. Tengku Zafrul madahka perintah besedia nambah bantu nya nyema bisi ke guna dudi hari ila dikena nyaga hak rakyat, pengawa dagang enggau ekonomi menua. Berita nya tadi ngujungka berita TVS pukul 11 pagi. Enggau tu aku meri selamat Hari Krismas ngagai semua. Gayu guru gerai nyamai lantang senang nguan menua. Aku Jessica Chung madahka diri mupuk dulu. Terima kasih.